Dwi'n composure, shh, pawb shh, shh. Paidwch chi siwsio, di ddim yn helpu. Os dwi'n mynd shh, mynd fel haid i chi fynd. Helo, Caffi Maes B. Mae gynnon ni gwestai arbennig iawn i chi heddiw. Maen nhw wedi cael eu enwi ar ôl un o arwyr fi. Croeso mawr i band o Sir Fôn, Gwilym. Cyw Gwilym. Hey! Iawn boi. Iawn boi. Iawn boi. Iawn boi. Pwy di pwy? Fi di Ifan. Ie, dwi'n gwybod hynna. Be ti'n neud, Ifan? Be dwi'n neud? Dim llawer yn byd, really. Chwarae yn y band Gwilym. Oce, Ifan, jyst gadael pobl eraill siarad. Iawn, mate, fi di Rhys. Rhys? Ie. A Rhys, be ti'n neud? Jyst chwarae gitar efo fi, Gitar? Ai. I Gwilym? Ie. Reit, oce, cool. A pwy di nesaf, mama? Fi di Llew. Llew. Fel o ranifal? Dwi'n licio hynna. Be ti'n chwarae? Dwi'n chwarae bes. Chwarae bes. Felly ar y pen y fanna, dwi'n cymryd bod gynnon ni Gwilym I hun. A Gwilym, be ti'n chwarae? Bongos? Ai. Drums. Sorry? Nes i'w clywach di fanna, sorry. Taid eich ti siarad mewn I microffon. Drums. Drums? Ai. Gwilym ar y drums, ie? Yep. Ti'n mynd I gywiro fi? Na. Na? Na. Ti'n mynd I roi enw gwir chdi? Hwn di chance chdi fod y famous. Enw fi di Llyr. Llun? Llyr. Llyr? Ie. So mae chdi cymryd o fus? Dwi'm yn gwybod yn byd amdano chi. Dwi'm yn gwybod yn byd amdano chdi, Car? Ei, na. Sorry, fe di insultio fi mewn i'ch microphone, please, Ifan. Dwi'n gwybod lot amdano chdi chwaith, Car. Wel, be da chi isio wybod? Sut fath o anifel wyt ti ta? Fatha monkey ta, gorilla ta... Diolch am ofyn, Llew. Rydw I yn orangutang, neu epa. Diolch. Sut ti mewn mae'r cyfweliad yma'n mynd hyd yn hyn? Iawn, e? Dydy o ddim. Reit, da chi efo dipyn o fideos ar YouTube. Be di hoff fideo YouTube chi? As in Gwilym. Mewn i'r microphone os ti'n mynd I siarad dros pobl Ifan. Nice one. Chris, sorry, oeddech chdi'n mynd I ddeud rhywbeth? Just a quick question. Pa fatha YouTube video ni, ta wrth gwahanol? O, ie, mae'n cwestiwn da iawn, achos o'n i'n mynd I cymryd y pes allan o chi am dewis un o fideos chi'ch hunan. Ac o'n I hefyd yn mynd I cymryd y pes allan o chi os oes chi'n dewis fideos rhywun arall. So, choose your bullets. Dwi'n go. Ateb da, ateb cas. Sweet. So, da chi wedi bod yn gigio maes BE? Tro gynta? Yeah. Tro gynta I chi chwarae yn Steddfod? Yeah. Be ddigwyddodd blwyddyn dwytha, Gwilym? Be ddigwyddodd? Ddofn ni'n ail yn brwydr y band, ie. Ie, os am silver, nagos. Na. So, be di'ch plans am y dyfodol? Da chi'n mynd I splitio fyny ar ôl six form fel chan fwyaf o bandiau? Ma siŵr. Da chi'n bwriadu trio Can I Gymru blwyddyn nesa? Dim o gwbl. Siomedig. Da chi'n rhy fawr I Can I Gymru yn barod, na? Da chi dod yn ail yn brwydr y bandiau yn y Steddfod 2017. A all of a sudden mae Gwilym rhy fawr I Can I Gymru. Ei, na. Mae Gwilym bod yn Rhys y fwy na ni, a mae o wedi neud o tair gwaith, so mae'n oce. Do, mae wedi methu bob tro. Dyna beth sy'n rhaid chi off. Da chi'n mysio bod y failures. Na. Ti'n gwybod be mae amser ni ar ben? Mae'n bechod. Mae'n bechod. Dwi wedi mwynhau dod i'n nabod chi. Ond mae drws y fanna. Diolch, A Gareth. mae pob eisiau mynd adra. Clap mawr wrth I Gwilym a Dolly Llwyfan. Diolch yn fawr. Diolch, Gareth.
Disgwyl, da chi efo gigs? Da chi efo gigs yn Steddfod i plygio? Na? Oce. Ta, Gwilym.